Mon amour, acceptes-tu de me reprendre en mariage? T'as pas dit oui, hein? Oui. What on earth matters as the darkness grows? Look and see the stars. Hello. Donc اليوم فطنا on est à Paris. فطنا روشنا عرفنا دابا غنفطرو et après la route باش كتصاوبوا لي بات I don't know. كيصاوبوا هما لي بات trop cute. وصلنا لباري. كنا دوزين قدام واحد l'église ديال باغازا ولقينا واحد درس. On prend comme Bart? Oui. Oh, non. Alors, c'est bon? Tu te régales? C'est bon. Regardez comment ça a l'air frais. Délicieux. C'est juteux. Non, C'est de l'eau de coco ou c'est de l'eau normale? le normal, Ah. je crois. Oh, Ah, il est wow. joli ton bouquet là. Tu l'as eu où? Quelqu'un me l'a donné. Ah ouais, la chance. Avec ton nouvel accessoire là, trop joli. C'est des citrons? Bon bah là j'ai pris quelques fruits comme vous pouvez le voir. Des fruits, oui, des fruits de mer. Oui, si on précise quel type de fruits. Et ils ont été frits. Mais ça reste des fruits à la base, donc c'est bon pour mon régime. Je pense qu'il nous reste encore 2 heures avant que le bateau, au moins 2 heures avant que le bateau parte. Mais on est trop fatigués. Moi j'ai hyper mal à Fajlia. Et en plus, je crois qu'on a fait le tour de ce qu'on a à voir. C'est hyper joli, hyper cute. Il y a des petites ruelles et tout, mais صراحة المدينة زعما جديدة وداك الشيء اللي ما زويناش حيت كاين غير البحر. Donc et les plages اللي زوينين apparemment كاينين بعاد. هادو اللي قرابين donc بغينا ناخذوا الماب تمام. Grazie. Thank you. On va غنمشيو الباطو. On est à 10-15 minutes à pied. Moi, j'espère. 20-25? Oh non. Je sais pas exactement. Faut qu'on marche, ça dépend par où on passe. Allez, ciao. Tout le monde programme تاك المغادين وقال لي بلي هنا en Italie كيديروا l'espresso. Ouais, expresso, gelato. C'est une sorte de glace au café qui est un peu partout. Il n'y a pas de gélatine dedans. Non. Mais ça se vend ou ça se mange comme de la glace? Au début, je pense que ça se mange et quand ça fond, tu le bois. Ok, on va goûter. C'est bon? Wow, c'est trop bon. Ouais, vraiment bon. Il y en a dans toute l'Italie ou Dans tout ce que j'ai vu. Et là, juste l'Italie, vraiment trop de ouais. Mais c'est quoi, ça s'appelle quoi? Espressino Fredo. Mais قال هو كيسميوه في البحر اللي بزاف الناس. كل باش كتسميه. ما كانش كيبان هذا. ما عرفتش واش يبان، واش يبان. Bébé, toutes les vidéos et photos, je veux qu'on voit ça. It's important. Je sais pas quand on entre au bateau, mon petit chat. Il est quelle heure là? 14h30. Ouais, on va pas mettre 2 heures pour rentrer. En même temps, ça me permet de reposer mon pied. Tu me passes l'eau, s'il te plaît? On est rentré. Le buffet pralo 30 minutes au site. Après, كيحلف واش خرين صراحة كيبقاو حالين مي البوفي هو فاش كيلف وكاين البوفي هو فاش كيلف الشوا. مشينا جبنا ماكلة. Moi j'ai pris ça. Toi ça on va pas. On va se poser. On va regarder Ginny and Georgia. Pendant qu'on mange des bêtises. Ah, moi je veux bien me mettre ici. البارح كنت جالسة هنايا وكناكل. كانت لا فيو واعرة كانت أحسن من هكا. Finalement, on va à la piscine. Le temps de faire un plouf. C'est sûr, on a des petites dents. Ok, là, quand tu t'attends. Dans 10 minutes.
Ok, Inès, pour la piscine. Ah, trop bien. Bref, bébé, on se met quelque part ici. Comment? Là, on se met là. Ouais, si tu veux. Il y a du vent, hein. Ouais. T'as pris ta serviette? D'accord. C'était rapide. كان واحد الريح مشينا جاكوزي اي دابا غادي نمشيو نلبسو اليوم وايت بارتي سو نلبسو البيض نمشي فيها في ماما باش نلبس البيض. Du coup, on s'habille en tropical ou en blanc? En blanc. Oui. كنا في الجاكوزي. All white party. Maman, son anniversaire c'est août et ما غاديش نكون في المغرب ما نكونش معاها. Du coup هاد لا كروازير درناها زعما كادو بور l'anniversaire. Et دابا غنمشيو نشوفوا واش ممكن نديروا un gâteau surprise demain pour son anniversaire, un gâteau d'anniversaire, un early birthday du coup. باش يجيبوا هنا لو ريستو فاش نكونوا كنتعشاو ويجيبوا لنا الكاطو. Voilà, j'espère que Voilà. c'est possible. Ça va être donc maquiller la gélatine, l'alcool, et puis ce sera bon. Did you choose? This one, please. I'm not sure that they will be able to write in Arabic. It's okay, thank you. Ok, perfect. J'ai hâte de voir ça demain. Ok. عارفة شكون ديما كيقيس راسو بالماسكارا ديما منين جينا انا باغا نفيق شي صباح باش نشوف لو لوفي دو سولاي بروجي هو انني نوض ونخرج برا نمشي كاع الفوق وبا فريمون اون بيل مي اشاك فوا ما كنقدرش نفيق اليوم فيقني باط قال لي ها هو لوفي دو سولاي يلا نوضي قلت بحال هكا في السجم خاصك نشوف في السجم اي عاودت نست. Voilà, du coup, maintenant, le sport, c'est magnifique. C'est quoi le programme aujourd'hui? Comme les autres jours, on va aller dans la vieille ville, on va faire des boutiques, et ensuite on va aller à la plage. Ça te va? Du coup, là, on prend le bus pour aller à Old Town, le Zadar. Ouais. Très content. Ah oui, c'est vrai. J'adore. On est fatigué. واحد الشمس في هاد الزادار واحد الشمس. Bonjour mon amour. Hello. How are you? Good, et toi? Super. On est à Zadar, Ouais. vue panoramique. T'as choisi de vlogger là où il y a un parking. Ouais. Là, on est en train de marcher, on essaie de trouver un endroit où on peut se baigner, boire un petit café et tout. À Corfou, on avait trouvé un truc comme ça, voilà, c'était hyper sympa. Et là, on essaie de trouver la même chose à Zadar. Et ça fait pas la même taille quand même, c'est assez grand Zadar. J'ai mis le café sur une plage. Enfin, je sais pas si c'est une plage bizarre, vraiment bizarre. Et une sorte de petite piscine هنايا. محاصرة بالبيتون. اليوم آخر نهار de la croisière. C'est le dernier jour de la croisière. Wow. C'était quand même long. Genre, on a bien senti les une semaine. ما دازت غير ما دازت ثقيلة دازت هي هذيك السيمانة. نمشيو نعومو دابا. T'es prêt? On est prêt à partir. On s'est baigné, enfin tu t'es baigné toi et Ali. Moi la vérité c'était trop froid pour moi. Tu as trempé tes jambes. Ouais. En plus كتفحش البيتين. Moi j'aurais préféré la plage donc j'ai trop mal à la tête. Moi je suis trop content, il n'y avait pas de sable, il y avait un plongeoir, c'était le paradis. Le mec. Tu vois, les chocolats, les snacks, ouais, c'est hyper cher mais... Non, il ne jamais vu quelqu'un qui va en voyage que pour voir les supermarchés. Son rêve. C'est culturel. Culturel. De quelle culture? Je sais pas, regarde par exemple leur bouillon ici, ils les vendent des sachets comme ça. C'est drôle. Waouh!
بقيت كران شيبس. صحاب لي بلي كران شيبس كاين في المغرب لان مانيش شفتو في فرنسا. سي فريمون شحال هادشي ما خديتو. والله الا صحاب لي انا ديال المغرب ما عرفتش انا بلاد كران شيبس. C'est exactement ça. Ah, c'est ça, il y a le beau. جيرماني C'est très déconseillé. نو واي. حنا كنتسناو البوس باش نرجعو للباطو هادي 4:30 ما جاش. دوكو قلت اش نشوف اوبر ايبر خاص 4 اورو باش نمشيو من اولد تاون تقريبا البور. ارخص من البوس حيت حنا بين 4. دونك صراحه الا كنتو زادا ما عرفتش ديما بحال هكا لي بري مي صراحه رخيصه بزاف. وصلنا للوتيل. لوتيل با دو تو. Quel hôtel? C'est un bateau. Le bateau. On est dans la cabine. Et on va tester. J'espère que c'est acide parce que je كنحماق على هادو اللي كيكونوا فيهم داخل داك لا poudre. C'est acide. Oh, c'est sûr, ouais, c'est sûr que c'est cela. Mais t'as dit que c'était acide. À l'intérieur, il y a une poudre normalement. Ok. La poudre à On l'intérieur. dirait un créma. Ah, il y a quelqu'un qui toque. Waouh, ça s'ouvre comme Ça ça. coulisse. Technologie. Technologie. Mais c'est des chewing-gums. C'est ça, ouais. Je sens, vas-y. C'est acide. Je sais pas, je t'attends. Ok, ok. C'est dur. On dirait des malabars coupés en petits morceaux. J'aime bien, j'aime beaucoup. Moi, Ouais, même goût que chewing-gum. malabar, pareil. وفينالمون نبدا باش نتغداو باسكو فينا الجوع. الغدا تسالى مع 4:30 مي كيبقى بحال سناك ديال بيزا وبرجر. دو اون بروندر بيزا داك شوف سالي. فينالمون مشينا لا بيسين ومن بعد مشينا جاكوزي. طلعنا تبوشنا لبسنا وقلت لماما تلبس تونو دو سواري ما قلتلاش علاش مي على ود الكاطو وصحابها كنتفل عليها صحابها زعما بلعني قلت لها لبسي والاخرين ما لابسينش زعما كلشي لابس عادي. good evening. المهم صحابها كنتفلا نو ثانك يو وكنت غتبدل قالت لي لا كتفل عليا. birthday to you happy birthday happy birthday. Dernier soir, on fait nos bagages. Nos bagages. Demain c'est le départ. Enfin, non, c'est ce soir le départ d'ailleurs. صباح الخير. دونك اليوم وصلنا لفينيس. جينا سالات لا كروازير. وقيلا ما وريتكم لي برودوي اللي خديت من الايروبور حيتاش ما جبتش لي برودوي ديالي. دونك هذا بيكسي تونر ما حملتوش. ما نقدرش نقول لكم واش زوين ولا خايب سور لو لون تيرم حيت انا درتو هي اون سيمان ما عجبنيش باسكو الريحه فاسون لو شيميك. انا مولفه كندير الرايس تونر ديال واحد لا مارك كوريان. هذا جاني كنشم فيه واحد دي برودوي شيميك اي ما كيعطيش لو ميم ايكلا كو داك لوتر تونر اللي انا مولفه كندير. شو جو رمارك لا ديفيرونس. هذا هو داك لو كلينسين جيل اللي كندير فيه ريحه واحد السيرو ديال الدواء اللي كنت كناكل ملي كنت صغيره. دوكو جي با دو تو ايمي. خديت هاد ليكرون ديال كلارنس هذا
ما عجبتنيش لا تكستور ديالو حيتاش كثيفه. جيماجين سي ان بون ايكران سي اون بون كريم سولير سوف كو انا ما عجبنيش لان المفلك اللي كندير صراحه واعر خفيف يخرجوا لي تاج دو غوسار. ماشي مشكل باش نتعلم نمسح حوايجي. عرفتي جيزيتي تيلمون افير سيت بروتين ما عرفتش شتي شحال هادي كلكو زاني كنت انا وصحباتي مثلا ملي كنبغيو نسافروا كنقطعوا لي بيي نقطعوا لوتيل فريمون كتجينا سور ان كو ديت اي اون اتون افيك امباسيونس ما يمكنش ما كاين عندنا حتى شي خلعه حتى شي كرانت لدرجه انا واحد المره كنت انا وواحد صاحبتي كنا ساكنين ديك الساعه كنا كنقراو في المانيا بغينا نسافروا كنا مبقوناش الفلوس فريمون مبقناش الفلوس كاع باش غتسافر دوكو كنا قلنا ساشون كو في المانيا ما كاينش بريافي جو بونس ما عقلتش كيفاش المهم جو بونس ما كاينش بريافي فكره دوكو مشينا قلنا للمولات الدار اون فيو كيتي لو لوجمون ديك الايامات المهم اوكي جمعنا حوايجنا باكاجنا كلشي مشينا حتى انا واحد صاحبتنا وحده اخرى دوك الفلوس اللي كانت ردات لينا حيت ما كملناش كنا خلصنا شهر في الاول شهر ومنين طلقنا ردات لينا دوك الفلوس ديال ديك لا سيمين اللي ما كناش غادي نجلسو عندهم صافي دوك الفلوس هما باش مشينا سافرنا ساشون كو ملي كنا نرجعو اون افي با دو بلون بي زعما نبقاو كرا دغيا كنت غاديين اوكو ريسبونسابيلتي فريمون غاديين على الله كو دابا ما كاينش المشاكل هادو ولكن فما كيكون شي فواياج غنسافرو داكشي مابقاش داك صافي قطعنا فواياج فرحانه وداكشي فرحانه وي مي كاين واحد الخوف ما عرفتش ديما كنقول عندك الطرا هادي وهادي الى طرات ما انجوي اويلي زعما اش تبدل سامفيغ حيتاش واحد لو شونجمون بروسك بحال هكا ما عرفتش فوقاش طرا en tout cas طرا اي صراحه بيزار كنت كندير شي حوايج لي زعما ما يمكنش تكون بعقلك ديرهم كيفاش يطلق الكرا كل لان اللي انت كتقرا باش تمشي تسافر وترجع تعاود تقلب على الكرا راه شي حاجه اللي دابا زعما تقولي نديرها راه ما يمكنش ما نديروهاش الصراحه. سيتي اون تري بون اكسبيريونس اويلي ما عقلتش اش من بلاد كنا مشينا فاش درنا هادشي جو بونس كنا مشينا داك براغ بودابست واحد السفر اخر كنا درنا اللي كان ما عنده حتى شي معنى. عقلت في كوفيد ملي كانوا بداو كيقولوا غادي يسدوا الحدود وداكشي وكانوا سدوا الحدود في سيغتان بيي والمانيا كانت مازال ما سدات الحدود ديالهم ولا لوروب ان جينيرال ما عرفتش لوروب كانت مازال ما سدات اش غادي نديرو حيت كانوا بحال المصيبه بدات كتطرا كنا كنشوفوا لي بيي بداو كيهبطوا سي نورمال كلشي غيجلس في دارو حيت الحدود كيسدوا لي فواياج كانوا رخاص وديك الساعات باسكو حتى حد ما كيسافر شنو نقول لنا راسنا اجي نقطو بيي نمشي ولا فيينا طلعنا انا واحد صاحبتي مشينا سافرنا اوروزمون عرفتي فريمون الحمد لله لو روتور النهار ديال لو روتور فاش راجعين وصلنا لايغوبور خاوي سدوا الحدود كون حنا في فيينا كنعرفو حتى شي واحد ما عندنا حتى شي حاجه ما عندنا لا حوايج ما عندنا فين نباتو. On est en retard de genre 3 minutes. Arrête. Il faut y aller, madame. على هادي غنبقى انا يلا باي. باي. اخذتوا لينا في الباتو يلا وصلنا دابا لفينيس on a pris un bateau et غنمشيو دابا لوتيل ومن بعد جو بونس كو غادي نجلسو شويه في لوتيل avant de ressortir sûrement واحد الناس في لوتيل كنا ميتين بلا تشاو واو. T'as vu la porte là-bas, c'est maman de soir. Maintenant, on va aller. Manger. 1, 2, 3, transition, pizza.
نافقنا ودابا غنمشيو نفطرو غير هنايا في الدار Ça vous passionne ce qu'elle vous raconte? Bonjour à tous. Aujourd'hui nous sommes à Venise. Et Rim a oublié son micro, donc c'est moi qui dois parler. Le café est bon. Le jus n'est pas bon. Et voilà. Aujourd'hui, nous allons visiter Venise. Ça, c'est Emrym, c'est ma femme. Vue sur mer. Hop, là, on est au niveau du Rialto. Voilà. Tellement joli comme ville. Non, elle peut. لا المهم كنا كنخدمو في المغرب. Ah ouais? J'en ai jamais vu. دخلنا واحد الماغازان عندهم هنا كيديروا كلوع بزاف. ملي كنسافروا خويا الكبير كيجيب ماما دي ماغنيت، خويا الصغير كيجيب ليها دي سوطاس وانا كناخذ ليها المعالق. صراحه زوينين. Tradition pizza. Je vais essayer de passer. مشينا للوتيل دغيا حطينا حوايجنا داكشي اللي شرينا ودابا خرجنا نلقى الكبار كاين ان كافي زوين ما عرفتش كي لا دو سبيسيال مي قال لي غادي نمشيو ليه. C'est là. هاي Ciao. magnifique. C'est sympa. Wow, c'est trop beau. J'espère que c'est pas trop tard. Bah faisons vite. C'est fermé normalement, mais du coup, il y en a d'autres qu'il faudrait rien. En fait, le dernier service, il est à 6h ou d'abord à 6h et quelques. Finalement, مشينا لواحد لو كافي كاين حداه هذاك اللي كنا فيه. En fait, c'est très joli vue. Moi aussi. Merci maman. È una fortuna per voi che restate a piedi nudi a giocare sui prati, mentre là in fondo io respiro il cemento. Vous êtes heureux? Ma vera. Rim, mon amour, acceptes-tu de me reprendre en mariage? T'as pas dit oui, hein? Oui. D'accord. كنفكروا واش نتعشى ولا ما نتعشاش حيت هادي 7 وهما كيسدوا بكري اي حنا يلاه كلينا ما فيناش الجوع À la maison là? دوك خدينا دي فروي وغندخلوا للدار. Prends ton temps. Alors l'expérience sur 10? 5 sur 10? Pourquoi 5? C'est long. J'aimerais bien avoir le même partout. Le même? On a un ascenseur? C'est mieux? Chez ma mère, tous les étages. Ouais, mais on fait l'aller-retour toutes les 2 secondes. La Gênes, l'Istar, Paris. C'est la fin des vacances. Du coup, on fait une pause dans un café. في المود ديال ليا نسيت l'écran solaire ديالي. شوفوا هكا كوليتاج. هاتي حتى كنت ما رديتش بالي قلت لي ماما on est dans la navette. Finally. Pauvre bébé. Tout trempé. Je me suis pris un seau d'eau. Direction l'aéroport. حالتنا حالة. Io respiro il cemento, ma vera un giorno che ritornerai ancora qui.